Bo sa ku koñame no nos sa ku nos tin un poblashon ku tin ku ta ku ta tin tin diabetes dos, un grupo bastante grandi. E pa basta aña kaba nos ta buskando stakeholders pa traha huntu pa weta kon nos por forma, kon nos por traha un programa spesialmente pa esnan ku tin diabetes dos, un programa di aktividat físiko i ku ku nos por traha durante un henter un aña ku e grupo. I por fin nos a haya dus ku yama e stakeholdersnan, nos a haya ku e Fundashon Diabetes huntu ku nos, nos dos a sinta, nos a bisa nos mester traha huntu na bienestar. Nos ku tin konosementu di aktividat físiko, nan ku tin e konosementu riba e parti di diabetes, mi ta kere ku aktividat físiko ta un parti hopi esensial den e parti di un persona ku tin diabetes. Nos ta bai tin un aktividat dia 20 di aprel, e ta bai kuminsá na na Yara, na e Yara Complex, shete ora i mei di mainta te nuebe or. Nos a traha un programa di 12 siman. E ta bai wòrdu duná dor di un instructor Solange Eckmeier, un eksperto den e parti kinan. I ora ku nan ta bai haya e toolsnan, nan ta bai haya hopi informashon i nan ta bai haya parti di aktividat físiko. Tur elementonan di aktividat físiko nan ta bai haya. I nan ta bai haya dus e toolsnan ku despues di e 12 siman nan por sigui riba nan mes i despues nos ta bai traha ku otro grupo den otro bario. Dus henter e aña nos ta bai traha. Esaki tambe nos por bisa ku nos a haya apoyo di ku e Fundashon Previshon den Salud ku nos ta bai traha, dus nos a haya un fondo ku nos por traha un henter un aña riba e programa Move ku Diabetes. E ta bai ta durante 12 siman djasabra, tur djasabra kuminsando for di 20 di januari, 20 di januari te 6 di aprel. Dus 6 april ta e ultimo. E ta bai wordo evalua y nan ta bai haya hopi diferente actividadnan. Nan ta bai siña ehercicio di forsa, flexibilidad, etcetera. Tur tur cos nan ta bai haya sa. Nan ta bai haya hopi informacion. E ta bai wordo begeleid door di Mebisa Solange y tambe door di un POH. Dus cu e ta bai nos a Nos a forma dus un grupo pa traha huntu, huntu ku Ibisa tambe ku ta bai parti hasi e parti di di midi. Pues nos ta bai traha na kuminsamentu nan ta bai ora midi i na na final di e programa di 12 semana pa ta weta si nan a a duna resultado òf e òf nan no a duna resultado i asina ki nos por sigui traha riba nan. Pues loke nan bisa nan ta bai duna nan hopi informashon, nan ta bai haya hopi konosementu i ku yamel ku nan por sigui riba nan mes despues di e 12 siman.